Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beraberce yazlık bir çanta örmeye ne dersiniz? Bu tatlış, kolay ve minnoş çantayı birlikte örebiliriz. Bunun için yapmamız gereken sadece 12 adet motif hazırlamak. 12 adet motifinizi dilediğiniz çeşitte hazırlayabilirsiniz. Afrika menekşesi, söğüt yaprağı, hanım dilendi ya da birçok çeşit ya da benim klasik gorgeous motifimi de kullanabilirsiniz. Benim yaptığım gibi 4 sıralı 1, 2, 3, 4 birleşme sırası hariç 4 tane sıralı motiflerimizi istediğimiz renklerde hazırlıyoruz. Bunun için evde olan artan iplerinizi değerlendirmenizi tavsiye ederim sizlere. 2,5 milim, 3 milimle örebiliriz. Ben 3 milim ile örmeye devam ediyorum. Motiflerimi gördüğünüz gibi klasik gorgeous motif olarak hazırladım. Hatta şöyle de göstermek istiyorum size. Hemencecik hazırladıktan sonra da dörderli gruplar halinde de şuradan yanlış yerinden tuttum. Hemen şöyle alayım. Dörderli gruplar halinde de 3 parçayı da bu şekilde ekledim. Hemen ondan söz edeceğim. Şimdi bu burada dursun. Formunu gördüğünüz gibi böyle zarf formu gibi düşünebilirsiniz. Üstüne askısını ördüm. Gerekirse siz buralardan farklı bir deri askı, farklı bir askı da kullanabilirsiniz ki ben askısını da örgü tercih ettim. Sık iğnelerle gördüğünüz gibi tamamladık. Ve düğme. İstediğiniz renklerde, düğmelerde şöyle renkli düğmelerim var. Artık yeni yaptığımda hangisi içimden gelirse, hoşuma giderse üstüne ekleyeceğim. Farklı ebatlarda da düğmelerim var. Bu videonun altına klasik gorgeous motifinin yapılışının linkini, bir de ip koparmadan birleştirmenin linkini bırakacağım. Kolayca bu şekle getirebilin diye. Bu videoda görüp de bu ahşap bloklama tatlısını merak eden arkadaşlarım olursa şayet mesajlara, yorumlara yazabilirsiniz. Size linkini verebilirim. Ben çok severek kullanıyorum. Şimdiye kadar kullandıklarımın içindeki en kalitelisi diyebilirim. Bakınız böyle 12 tane motifimi örüp dörder birleştirip bu şekilde hazırladım. Sizden de bunu isteyeceğim. 4'er tane motifinizi örün, birleştirin. Pardon, 12 taneyi örün. Dörtlü 3 tane grubu hazır hale getirin. Bu şekilde hazırlayın. Ve bizim elimizde 3 parçamız olsun. 12 motifle 3 parça. Belki de evde örüp de bir kenara attığınız motifleriniz bile vardır. O motifleri bu çantada beraberce değerlendirebiliriz. Kızınıza, kendinize, eşinize, dostunuza hediye olarak da hazırlayabilirsiniz bence. Gayet tatlış bir çanta. Şimdi bu formu verdikten sonra hazırladık. Gorgeous dediğim gibi linki bıraktım. Siz bu şekilde hazırladınız. Ne yapıyoruz hemen? Her bir parçamızı alıp şu şekli veriyoruz. Katlıyoruz. 3 parçayı da bu şekilde katlıyoruz. Bakınız, formunu vermeye başladık bile beraberce. Hemen bunu da. Evet, bakın. Şimdi ne yapacağım? Bunu buradan yani nasıl oluyor? Böyle açtığımda, şimdi açıyorum. Hemen benim birleştirmem gereken şekil bu. Bunu bununla birleştireceğim. Bu işlemi yaptıktan sonra da bunu da buradan birleştirmiş. Zaten bu birleşik gelecek burası. Şimdi bunu böyle birleştirelim arkadaşlar ilk önce. Sonra bunu gelelim katlayalım. Mesela bunu hemen bunu da bununla birleştirelim. Yani bizim aslında bu 3 parçamızın toplamda 1, 2, 3, 4 kenarı hariç diğer kenarları hep birleşip formu vermiş olacağız. Şimdi birleşmeyi nasıl yapabiliriz? Dikebilirsiniz. Aslında şunu atıyorum. Şunları hani ayrı örmeyip bunu birleştirirken de bununla da birleştirebilirdiniz. Atıyorum hani şimdi bunu ördüm. Bu parçanın burası açık. Bunu kapamadan bununla da birleşebilirdim. Ama böyle düz dursun istemedim. Ben şayet. İstedim ki şuradaki şu görüntüyü yakalayalım. Bakın şu efekti yakalayalım. Daha tok ve daha güzel bir duruş sağlıyor çantada. Bu da gördüğünüz gibi zaten sık iğneli
birleşme. Birçok teknik var ama bunun nasıl yapıldığını şimdi birazdan beraberce göreceğiz ki bunun için de mesela ilk bu kenarımı birleştireceğim. Şunu siz şöyle bir tutun. Şöyle bir görüntü alın bence. İlk böyle başlayalım. İlk bunu bu formu verip gelelim. Sonrasında ise bunu da bununla birleştirebiliriz. Hadi bakalım öyleyse başlayalım. Bu arada zemin rengim Alize Cotton Gold 599 burada. Diğerinde açık olan çantada ise 62 fark. Aradaki renk farkımız var. Siz de dilediğiniz renklerde ki özellikle evdeki renkleri değerlendirmenizi size tavsiye ederim. Şimdi nasıl birleştiğimizi göstermeden önce ben tekrardan size 3 milim tığ ve bu iplerle genelde 2,5-3 milim tığ kullandığımı belirtmek isterim. Eğer bir salaş görüntü yakalamak istiyorsam tığımı büyütüyorum. 3,5-4 yapıyorum. Ama bu çantada biraz daha tok istediğim için 2,5 bile kullanabilirdim aslında. Şimdi böyle bir şey yapmıştık ya, böyle bir tutmuştuk ya bunu. Şimdi ilk bu ikisini birleştireceğim. Hemen ne yapacağım? Bu iki tane parçayı alacağım. Şöyle birçok teknik vardır burada. İstediğinizi kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi hani hoşunuza giden teknikleri de değerlendirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Öyleyse başlayalım. Ben diğer parçayı ayırdım. İlk bu iki parçayı birbirine birleştireceğim. Daha pratik ilerleyeceğim. Şöyle ki böyle geleceğim, birleşmeye başlayacağım. Burada hiç ipimi koparmadan böyle devam edeceğim. Şöyle döndüreyim. Buradakinin sonuna kadar geleceğim, bitireceğim. Bir diğerini de gelip öyle ekleyeceğim. Hatta diyorum ki isterseniz ilk önce birisini yapayım, daha mı kolay olur, ama birlikte başlayalım. Siz de görün nasıl başladığımı da. Hemen bir tane ilmeğimi dışarıda alıyorum. Ve şöyle orta noktasından şuradaki hemen ikisinin köşesinden gelip içine batıp bir şöyle şunu geriye alayım. Bir sık iğnemi örüyorum. Biraz daha kadrajı yaklaştırayım, daha rahat görebilin. Bu aynı noktanın içine hemen bir sık iğne daha örüyorum. Sonrasında ise yaptığım işlem çok basit. Her bir ilmeğin tepesine karşılıklı batıp bir sık iğne örüyorum. Bir, bu da ikinci. Bu şekilde her birinin tepesine batarak karşılıklı. Şimdi size göstereceğim çıkan formu. Biraz daha örelim. Bakın. Aynı diğer çantamdaki formu vermeye başlamış oldum. Bu şekilde birleştirerek karşılıklı devam edeceğiz. Şimdi ben asıl şu ortalarda nasıl yaptığımızı, dönüşlerde nasıl yaptığımızı da size göstermek istiyorum. Çok pratik ve kolay bir çanta. Bence hemen yapıp takıp gezebilirsiniz. Çok sıkı, yani böyle tok düşürdüğümüzde çok da astar örmeye de gerek yok. Hani astar örmeye dedim, özür dilerim. Astar dikmeye hani ekstra birçok terzi masrafı çıkabiliyor ama elinden gelen sevgili dostlar astarlarının içine dikebilir. Öyle de kullanabilirler. Şu köşeye kadar şimdi geldik. Orayı da beraberce geçelim. Şimdi buraya köşeye geldiğimizde, yani tam olarak şu orta noktalardayız. Şu iki köşedeyiz. Karşılıklı içinden geçiriyoruz bu şekilde ve sık iğnemizi örüyoruz. Buradan da batıp yine karşısına denk gelen köşeden batıp karşılıklı yine birer sık iğne örüp aynen her bir trabzanı birbirine sık iğne ile tutturarak tamamlayacağım. Şu dönüşe kadar.
Şimdi bu iki köşeyi birleştirdim. Şimdi neredeyim tam olarak? Bunu böyle katlayıp bunu böyle katlayacağım. Yani bunun burasını da örmem gerekiyor. Hiç ipimi koparmadan burasını da öreceğim için aynen devam ediyorum. Köşedeki yapacağım işlemi göstereyim hemen. 3 tane sık iğne ile dolduruyorum. İki köşenin de içine batarak. Sonra hiçbir farkı yok. Diğer kenarda yaptığımın aynısını bu kenarda da yapıyorum. Sonuna kadar birleşip geliyorum. Bu kenarı da ördüm. Son köşeye geldim. Hemen 3 tane daha böyle köşenin içine sık iğne örerek bunu tamamlıyorum. Şöyle bir kere de sıkıştırdıktan sonra bunu şöyle göstereceğim size. Şöyle bir bakın şu şekli bulmuş oldu ama ben bunu nasıl yapacağım? İlk olarak şunu bir keseyim çok hemen şurasından. Evet. Ve sonra bunu ben hemen şu şekle sokacağım. Şöyle. Benim çünkü ihtiyacım olan bu şekil. Zaten birazdan diğer parçayı da şöyle hemen kadrajı daha iyi ayarlayayım. Diğer parçayı da buna getireceğim. Aynı işlemi burasından tutturup yine bunu da buraya aynı şekilde öreceğim. Ve sonrasında artık hani çantanın ana gövdesini oluşturmuş olacağız. Bunu da bitirdikten sonra bunu hemen nasıl başlıyorum? Bunu da hemen şurasından mesela alıyorum karşılıklı gene iki kenarı. Şöyle alıyorum. Şöyle aldım. Tuttum. Başlayacağım birleştirmeye. Çıkarttığım ilmeğim ile diğer parçadaki yaptığım işlemin birebir aynısını yapacağım. Şu ipleri daha sonra gizleriz. Bir kere tutturdumdu. Aynı boşluğun içine bir kere daha battım ve karşılıklı ilmeklerimi trabzanların tepesine batarak birleştiriyorum. Bir öncekinde yaptığımın aynısını bu parçaya ekleyeceğim. Yeni motifin bir kenarını birleştirdim. Şimdi hemen dönüyorum. Buraya kadar da bunu birleştireceğim. Yine köşedeyim. Yine karşılıklı köşede olduğum için 3 tane sık iğne ile tutturuyorum. Ve aynı bildiğimiz gibi karşılıklı iki kenarı da örüyorum. Diğer parçanın da iki kenarını birleştirmiş oldum artık. Şunu şuradan çıkardığım anda şöyle ortadan ikiye ayırıp katladığımda zaten otomatik olarak hemen çantam formunu buldu bakın kızlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi sapına geçmeden evvel çantamızın askısını örmeden evvel ben bir tur şöyle ve şöyle bir sık iğne geçmek istiyorum. Çantanın şu kısmına. Tam olarak buradayım. Hemen tığımı geçiriyorum ve her ilmeğin tepesine bir sık iğne örerek bu sırayı tamamlayacağım. Şöylece her ilmeğin tepesine batıp örüyorum ta ki son tur buraya gelene kadar. Bu ortalara geldiğimde buralara birer tane örüyorum. Şu köşeler birer tane. Böyle devam ediyorum. Diğer köşeyi, büyük köşeyi göstereceğim. Bu köşeye de 3 tane öreceğim. Büyük köşede yaptığım işlem 3 tane. Sık iğne şuraya. Bu ortalarda birer tane. Şimdi buraya geldim mi gene gene büyük köşede 3 tane. Öylece tamamlamış olacağım. Sonuna kadar geldim. Şimdi burada başladığım sık iğnenin tepesinden buradan geliyorum yani. Bak burada ilk başladığım sık iğnenin bulunduğu bölgeden tepesinden batıyorum ve şuradan aradan geçirerek güzelce kilitledikten sonra ipimi keseceğim. Şurayla bir bütünlük sağladım. Topladım orayı.
Bunu da sonrasında gizlerim. Şimdi tekrardan çantanın formunu bir verelim. Şöylece ne? Çantamızın formu bu. Ve düğmesini ve işte sapını öreceğiz sırayla. İlk olarak sapını, yani askısını örmek istiyorum. Şöyle göstereyim size de. Bir kısmından askıyı şu köşelerin birinden başlayacağım örmeye. Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne ile başladım. Hatta şunu da sayalım. 2, 4, 6, 8 sık iğne ile ilk olarak zeminini kuruyorum. Sonra üstüne doğru 8 sık iğnenin üstüne doğru istediğim uzunluğa kadar örüyorum ki ben hani burada size ortalama kaç santim ördüğümü söyleyebilirim. Şöyle sizler için ölçtüm. 61 santim kadar örmüşüm ben. Hani tabii bunun biraz sarkma payı da olacaktır. Her ne kadar sık iğne ile örsek de. Size bu durumda tavsiyem mutlaka deneyerek, üstünüze deneyerek örün. Eğer askısını örgüyle yapacaksanız. Zaten askısını farklı düşünen arkadaşlarım için şu aşamadan sonrası askıyı yerine monte etmek olacaktır. Örerek askıyı yapacaklar. Benim yapacaklarımı şimdi takip edebilirler. İlk olarak şu bölgeden, bakın şöyle göstereyim yerinde. Şu taraftan başlamışım. Şuradan batacağım. Ve askımı çalışmaya başlayacağım. Şu köşenin olduğu noktadan. Kalınlığını da keyfinize, zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben yine 8 tane sık iğne ile başlamak istiyorum. İlk olarak hemen yine bir ilmeğimi çıkartayım. Sonrasında şimdi 3 tane buraya yapacağım. Şöyle düşünelim. 3 oraya yapacağıma göre o zaman 7 tane, orada 2 ile yapmıştım herhalde, ya da 9 olabilir. 9 fazla kalın olur. Şöyle yapayım. 2 buradan, 2 buradan bırakayım. Şimdi bunun üstüne bir kere batıp hemen şunu bir küçülteyim ilk önce. Ortadakileri bırakıyorum. 3 tane, 2 tane buradan sayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakıyorum şöyle. 7 gayet benim için güzel gibi de görünüyor. Biraz daha bu seferki bir tık daha ince de olabilir. Dediğim gibi siz nasıl isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Şimdi burada yükselirken her zaman bir zincir çekip arkaya dönüyorum ve hemen yanındaki boşluğun üstüne bir sık iğne örüyorum. Çok özür dilerim. Döndüm, dibine batıp bir sık iğne öreceğim. 1, yanına batacağım. 2, 3, 4. Şunu da şöyle yatırayım geriye doğru. 5, 6 ve bu ilk batarak oluşturduğum sık iğnenin üstüne 7. Tekrar bir zincir çektim, döndüm, dibine geldim, battım, hemen bir sık iğnemi ördüm. 2 oldu bu. 3. Şunu da alayım içine yeniden. 4, 5, 6 ve 7. Tekrardan bir zincir yükseldim, döndüm. 1, çok özür dilerim, döndüm, dibine batmadım. 1, 2,
3, 4, 5, 6 ve 7. Zincir çek, dön, dibine bat. Bu mantıkla da işte dediğim gibi ben 61, 62, 60 santim hiç fark etmez. Daha uzun, daha kısa değerlendirip üstünüze göre örebilirsiniz. Ben istediğim uzunluğa geldiğimde diğer tarafa eklenirken yaptığım işlemi size göstereceğim. Askımı istediğim uzunluğa kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi burada bir zincir çekip artık istediğim uzunluğa geldiğinde yukarı çıkıyorum ya. Ekleyeceğim yer, bir de sapı mutlaka şöyle kontrol ediniz. Bakınız şöyle. Eklediğiniz yer, şimdi buradan geldim düzgün olarak, dümdüz geldim. Buraya da düzgün olarak eklemek istiyorum. Önce bir kontrol ediyorum. Doğru eklediğime emin oluyorum. Şimdi burada bir zincir çekip yükselmiştim. Biraz yaklaşalım. Hemen burada normalde 3 burada, 2 burada, 2 burada kullanıp başlamıştım ya. Şimdi buradaki 2 tanenin hemen yanındakinden bir batacağım ilk önce. 2'nin sağında kalanlar. Yani şu 3'ün, şu 3 köşede var ya, 1, 2, hemen onun sağındakine battım ilk olarak ki ilk ilmeğimi oradan geçirmek istiyorum çünkü. Şimdi bu yukarı çıktığım zincirli olan ilmeği çıkardım. Şimdi hemen buradaki boşluğa yine gelip ilk sık iğnemi örüyorum. İlk sık iğnemi ördükten sonra tığımdan çıkardım. Artık karşılıklı kendisine denk gelen ilmeğin tepesine batıp aradan geçiriyorum. Şimdi burada örüyorum. Tığımdan çıkartıyorum. Karşısında tam denk gelen sık iğnenin içinden geçiriyorum. Bu sapın ucunu tam buraya oturtana kadar hep böyle sık iğne örüyorum. Çıkıp karşısındaki denk gelen ilmeğin içinden çıkartıyorum. Sık iğnemi örüyorum, çıkıyorum. Hemen buraya gelip arasından geçiriyorum. Ördüm. Şimdi artık sonuncuyu öreceğim. Ve burada da arasından geçirdikten sonra şu arasından geçireyim sonuncunun. Evet, geçirdim. Böylelikle bu sapı buraya eklemiş oldum. Dilerseniz bunu burada kesip bırakabilirsiniz, tamamlamış olabilirsiniz. Ya da şimdi benim bu diğer çantadaki yaptığım gibi şu belli aralıklarla pıtırcıkları örebilirsiniz. Mesela burada bir örmüşüm. Sonra 2, 4, 6, 8, 9 tane sık iğne yapıp tekrar 10'uncu da örmüşüm. İşte belli aralıklarla, hani şunu gösteriyorum. Belli aralıklarla kafama göre ayarlıyorum örerken. 2, 4, 6, 8 yapıp 9'da örüyorum. 8 sık iğne, 9'da yap gibi. Şimdi bunu yapmak isteyenler için hemen göstereceğim. İlk olarak başlarken şimdi burada ilk olarak bir kilitliyorum. Sonra şu ortasındaki yere gelip batıp bir sık iğne örüyorum. Sonra üstüne 1, 2, 3 ve 4 zincirle yükselip aynı yere bir daha batıp bir sık iğne daha örüyorum. Şöyle. Sonra belli aralıklarla sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mesela 8 tane ördüm. Baktım 8 tane ördükten sonra şunun gibi bir tane daha yapmak istiyorum. Hemen 1, 2, 3, 4 zinciri çektim. Bu sefer yine aynı boşluğuma battım. Hemen şöyle bir sık iğne daha ördüm. Yani buradakine daha toplu gözüksün, daha hani böyle tomurcuk gibi dursun istiyorsak aynı boşluğa batıp şöyle bir kaydırma yöntemiyle de çıkabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben sık iğneyle böyle biraz daha
minik bir çiçekmiş gibi, böyle nasıl anlatayım, orada bir güzel duruyor. Hoşuma gitti şu şekli. Battım hemen. Sık iğnemi ördüm. Tekrardan şimdi yana doğru 8 tane sık iğne öreceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 ördükten sonra şimdi 9'a geleceğim. 9'da da ördüm. Sonra 1 2 3 4 zincirle yükseldim. Aynı yere geldim. Ördüm. Bir tane daha. Bunu işte belli aralıklarla siz de kafanıza göre ayarlayıp bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu sapın bu tarafını geçeyim. Sapla birlikte geldiğimde sona çantanın bir etrafını da geçeceğim onunla. Sonra diğer tarafını aynı işlemi yapacağım. Sap kısmının bir tarafını böyle geçerken şimdi döndüm. Çantanın şöyle bir tarafına geldim. Orayı geçeceğim. Buradan 6 tane örmüştüm. 7, 8, 9'a yine geldim. Yine 1, 2, 3 ve 4 ile yükseldim. Pıtırcığımı ördüm. Yine aynen 8 tanemi örüp 3'teyim. 4 5 6 7 8 9'da gene aynı işlemi tekrarlıyorum. Yani çantanın bu yüzüne de bu işlemi yapacağım. Aynı buradakini yaptığım gibi. Yine başladığım noktaya geldim ve kaydırma yöntemiyle ipin arasından geçirip güzelce kilitledim. Evet, sapın ve çantanın etrafını da tamamlamış oldum. Şimdi bu ipleri güzelce gizlememiz gerekiyor. Arkaya alıp içlerinden dolandıracağım ben. Sonra yaparım. Şimdi sırada ne var? Düğmemiz ve iliğimiz var. İlk olarak şöyle iliği göstermek istiyorum. Şöyle minik içten bir ilik öreceğim. Gördüğünüz gibi. Yani işte düğmemi buraya dikeceğimi düşünecek olursak eğer, hemen şuradan da dolanıp şöyle şuradan da geçireceğim ipimi ve bir ilik öreceğim zincirle. Beraberce de örebiliriz. İstediğiniz şu düğmeniz, kullanacağınız düğmenin büyüklüğüne göre yapabilirsiniz. Buradaki düğmem bir tık daha büyüktü. Şimdi bu çantamda bir tık daha küçük kullanacağım için biraz daha minik bir tutabilecek ilik öreceğim. Şöyle göstermem gerekirse şuna göre. Hemen yine çıkartıp şöyle bir ilmek, şöyle aradan bir tam şu düğmeyi dikeceğim yer burası. Tam böyle karşısındaki noktadan şu aradan hemen oradan ipimi geçireyim. Şöyle arkaya alayım. Ve şöyle üstüne doğru zincirimi çekmeye başlıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 desem 9 10 benim için ideal olacak gibi görünüyor. Bakıyorum hemen, şimdi bir test edeceğim. Biraz daha 11 12 ile tamamlıyorum. Şöyle şunu tığımdan çıkartacağım şimdi. Sonra aynı boşluğun içine batıp şuraya battım. Aynı boşluğun içine ilmeğimi de aldım ve buradan kendi dibinde hemen onu bir iyicene şöyle sıkıştıracağım. Sıkıştıracağım ve bunu buraya düğmeme kullanacağım. Şimdi keseyim. Şu iplerimi güzelce gizleyeyim ve düğmemi dikip geleyim. Düğmeyi herhalde artık düğme dikmeyi hepimiz biliyoruzdur. Bunu da buraya dikeceğim. Evet efendim, en sevdiğimiz bölüm, finaldeyiz. Minnoş çantamızı ördüm, düğmemi diktim, iliklerinden geçirdim.
Çok tatlış oldu. Bu renkleri de gerçekten çok sevdim. Renk kodlarını merak edenler hemen Instagram sayfamdan fotoğrafın altında numaralarını bulabilirler. Bu arada o kadar az ip kullanarak hazırladığımız bir çanta ki zemin ve etrafı için bir adet Alize Cotton Gold 100 gramlıktan elimde bu kaldı. Yani bir çanta daha çok rahatlıkla örebilirim. Ara renkleri de işte her renkten zaten bir adet. Zaten elinizde kalan motifleri kullanmanızı tavsiye ediyorum ya da iplerinizi değerlendirin. Çok kullanışlı ve tatlı, şık bir çanta oldu. Umarım sevmişsinizdir. Kendinize ve sevdiklerinize örersiniz. Ördüklerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sevdinizse tabii ki bir kalbinizi alırım efendim. Hala abone değilseniz de aboneliğinize talibim. Beni çok mutlu edersiniz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.